Moin, leve Lüüd, wi maakt hüüt en Havenrundfohrt mit Rainer Abicht in'n Hamborger Haven un glieks kaamt Robert un Nele von Ohnsorg-Theater vörbi. De hebbt uns wat to vertellen. Nele, Robert, vertellt doch mal, worüm sünd ji hier? Rainer Abicht hett nu en ne'e App un dormit köönt ji en Havenrundfohrt op Plattdüütsch maken. Jo, un dor köönt ji mi un Nele hören. Wi hebbt dorför snackt. Un dat probeert wi mal ut. Geiht los. Denn los. Willkamen bi den plattdüütschen Audioguide von de Elvreederee Abicht, präsenteert von't Ohnsorg-Theater. Op de Havensiet seht wi nu dat Dock Ölben, dat tweetgröttste Swimmdock op de Welt. De HALA oder ok Hamburger Haven- un Logistik AG gifft dat siet 1885. Achter dree vun de veer groten Containerterminals in'n Hamborger Haven steiht de HALA. An Boord von en Containerschipp arbeidt hüüttodaag blots noch so 30 Lüüd. Bummelig 9 Millionen Containers warrt Johr för Johr in Hamborg ümslahn. Dat weer de plattdüütsche Audioguide von de Elvreederee Abicht, präsenteert von't Ohnsorg-Theater. So, dat hett bannig Spaaß maakt. Probeert dat doch mal ut. Un achteran seht wi uns in't Ohnsorg-Theater. So.